比利，你的爱好是什么？Yo, apa kegemaran anda? 我喜欢阅读。Saya suka membaca. 你喜欢阅读什么？Anda suka baca apa? 我喜欢阅读杂志、报纸还有小说。Saya suka membaca majalah. Surat kabar dan novel. Ini 文的吗？Dalam bahasa Indonesia? 不是，是英文的。Bukan. Tidak. Dalam bahasa Inggris. 为什么不是英语文呢？Mengapa tidak dalam bahasa Indonesia? 我的英语文程度还是很薄弱，如果我的英语文好了以后，我一定看英语文的。Bahasa Indonesia saya, bahasa Indonesia saya masih lemah. Kalau bahasa Indonesia saya sudah baik, saya tentu membaca buku dalam bahasa Indonesia.